Uf, ne yapsam ki, çok sıkıldım ya. Ah, patron arıyor. Arıyor, hemen açmalıyım. Alo patron. Soygun mu yapayım? Nereyi? Bizim sitenin altındakini mi? Tamamdır. Arabada çalarım patron. Çok iyi anladım. Sen görevi oldu bil. Hadi hoşça kal patron. Çık. Patronun bana verdiği görevleri unutmamalıyım. Bizim oturduğumuz binanın altındaki bahçeli evleri soyacakmışım. Arabayla da kaçabilirmişim. Öyle söyledi patron. Hemen gidip bu planı uygulamalıyım, yoksa patron beni kovar. Hırsız olamazsam ne olurum ben? Başka bir işten para kazanamam. Trafik polisi olmak biraz sıkıcı mı ne? Bugün kimse geçmiyor bu yollardan. Normalde geçtiğinde... düştüm. Geçtiğinde böyle yapmayacağım. Normalde geçtiğinde bunu yola koyarak dur diyeceğim. Yoldan kaldırınca da geç diyeceğim. Ama kimse geçmiyor. Bu otoparktan çıkanların trafik polisiyim ben. Onların nereye gideceklerini soracağım. Ya da buradan otoparka girmeye çalışanları engelleyeceğim. Benim görevim bu. Ama bugün biraz sıkıcı. Geldim işte, bizim apartmanın otoparkı burası. Buradan bir araba çalmalıyım. Turuncu bir minibüs ve beyaz bir kamyonet var. Önce hangisini çalsam ki? Birinin başına bir şey gelince öbürünü sürmeye devam edeceğim. İlk olarak en baştakini seçeceğim. Şu birinci kamyoneti. Evet, hemen bineyim şuna. Kapıyı kapatmayı unutmuşum. Artık yola çıkabilirim. Otoparkın çıkışı ne taraftaydı? Şurası. Bir şeyler oluyor. Oradan birileri geliyor. Ben araba sesini tanırım. Çok görev yaptım burada. Hemen şu kolumu şöyle hazırlayayım. Hop, dur bakalım. Kırmızı ışık yandı. Ben bir trafik polisiyim. Kolumu böyle yukarı kaldırdığımda geçeceksin. Ama böyle aşağı indirdiğimde duracaksın, tamam mı? Ne zaman geçecektim? Bir daha söyler misin? Kolumu şöyle kaldırınca olamaz. Trafik kurallarını çiğnedi. Hemen polisleri aramalıyım. Alo, polis arkadaşlar. Araba da çok şıkmış ha. Kırmamaya dikkat edeyim. Siren sesleri geliyor sanki. Evet, bu siren sesi. Kesin polisleri çağırdı. Trafik polisi. Benzini bitiyor arabanın. Hemen gidip şuradan benzin almalıyım. Hoş geldiniz efendim. Benzin mi, dizel mi, tüp mü? Benzin lütfen. Kaç TL? 20 TL'lik yeter. Çok yol gitmeyeceğim. Peki efendim, siz bilirsiniz. Acaba bu mu dizeldi yoksa öbürü mü benzindi? Nasıldı? Tüp müydü bu? Biraz acele edebilir misiniz? İşim var da. Fakat efendim, bu işler dikkat ister. Dikkatli bir eleman olmazsan patronum beni kovar. İyi de ben de hırsızlık yapamazsam patronum beni kovar. Ne? Siz hırsız mısınız? Hayır ya, yanlış söyledim. Ben hırsızları yakalamazsam patronum kovar. Hızlı olmalıyım, hırsızlar kaçıyor. Pekala. Nerede kaldı şu polisler ya? Geldiniz sonunda. Hırsız ne tarafa doğru gitti? Komiserim, onun hırsız olduğunu nereden biliyorsunuz? Sen yüzünü tarif edince anladık. Çünkü o yüz daha önce hırsızlık yapmıştı. O bir hırsız. Anladım. Şu tarafa doğru gitti. Pekala, biz de hemen gidelim. Orada polis kesin gelecek de beni yakalayacak. Efendim, polisler yardıma gelecek mi dediniz? Evet, öyle dedim. Nani. Of, hayır. Buradan bir yere kaçamam. Şu anda benzin doluyor. Gel bakayım buraya sen. Seni hapishaneye göndereceğim. Hayır, olamaz. Yürü bakayım, laf yapma. Enteresan. Son dakika haberde izledim dün gece. O hırsız yine kaçmış hapishaneden ve bu binada oturuyormuş. Öyle söylediler. Sonunda şu hapishaneden kaçtım da özgürlüğüme kavuştum. Aslında bu işlere bulaşmayı hiç istemiyorum ama patron zorla yaptırıyor. Patron arıyor yine. Şimdi hapı yedim, kesin bana çok kızacak. Beni kovabilir. Alo patron, çok kızdınız mı bana?
Pekala, son şansımı o arabayla denerim patron. Teşekkürler son bir şans verdiğiniz için. Tamam, görüşürüz. Çıkın. Elimden geleni yapmalıyım bu sefer. Bu araba geri yerine gelmiş. Ama şimdi gitme sırası bunda. Buna bineceğim. İşte bindim. Bu sefer o dur deyince duracağım. Dur bakalım. Peki. Tik tak tik tak. Artık geçebilirsin. Teşekkürler. Oh, bu arabanın camları içini göstermiyor da benim yine aynı kişi olduğumu anlamadı. Hı? Yine polis sesleri. Bunu duyunca bir telaşlanıyorum. Olamaz. Polis sesi. Kaçmalıyım. Çok yükseğe kaçmalıyım. Ay ne yükseğe ya. Çok uzaklara kaçmalıyım. İleriye kaçmalıyım. Bir sürü ileriye. Ha, olamaz. Gördün mü bunu? Evet gördüm. Ama neyse ki polis arkadaşlar bu ihtimalde düşünüp aşağıda beklemeye karar verdiler. O düşünce onu yakalayacaklar. Ha ha ha. Hadi gidelim. Bu yol ne virajlı. Ah. Hayır, olamaz. Durdum. İşte aşağıda düşmüş aşağıya, gördün mü? Evet, polis arkadaşlar onu yakaladı. Yakalandın, çık arabanın içinden hemen. Peki. Yine yakalandım. Yine kaçarım hapisten. Merak etme, bu sefer seni hapiste kaçamayacağım bir yere koyacağız. Hayır. Ama size yemin ederim ben bu işi istemeden yapıyorum. Patronum zorla yaptırıyor. Ben başka işten ekmek kazanamıyorum. En azından dersini almış olursun. Hadi gel bakayım benimle hapise, bin arabaya. Of, ne yazık ki binmek zorundayım. Şu arabayı da tamire götürelim. Kardeşim, yeni gelen arabanın tamiri nasıl gidiyor? Yani önce sahibini araştırmalıyız. İyi gidiyor kardeşim. Bu kapıyı takacağım ay sonra. Hayır, ben hapiste kalamam. Beni hapse sokmaya hakları yok. Böyle bir şey olamaz. Alın size parmaklıklar. Alın. Beni buradan çıkarmak zorundalar. Ben buraya haksız yere girdim. Çok sinirlendim. Dostum, boşu boşuna sinirlenmenin bir anlamı yok. Eğer hırsızlık yapmasaydın girmezdin. Ha. Şimdi cezanı çekeceksin. Belki 2 yıl, 4 yıl falan sonra çıkarsın. Hırsızlık planlarınızı bile yapamadan. Neyse, görüşürüz hapisten çıkınca.